siis päeva viimane sõit. Kuule, palju õnne. Tänu tulus. Kuule jälle järjekordne Eesti kulmedal. Ja näha, et sa esima töö ja vaev on ikkagi vilja kannud. No terve aasta ikka tööd teinud ja tundub edukal see aasta ka. Oota, mis meil see medalis oli, kui isegi on raske neid kokku võtta? See aasta on juubel 20. 20 siis ja meisid tiinud. Kuule veel, aitäh. Aitäh. Aga ma saan aru, et sul ongi nagu eesmärk need Eesti medalid koguda või mõnikord mõte ka maailmameistrivõistlustele starti minna? Ma arvan, et võib-olla mingi aasta kindlasti, sest vanus on veel nii-öelda väike, 25 olen. Ja sprinteride vanus nagu teada on hakkab seal 30 kanti, et siis on rohkem seda meesti juudu, nii et üks vaatame. Järgmine aasta võib-olla isegi saasa talvel, kui MK etappi toimivad, kui vorm on eriti hea, siis annab sellest räägida. Aga kuidas nüüd su põhikonkurents on Aksel Nõmmela? Kuidas nüüd tema, hindad tema võimekus sprintidistantsil teada on, et on ju maantesõitja? Ülatas tegelikult või siis mina väsisin ära lõpupoole, aga kui 200 meetri aeg tal ei olnud hea. Aga see lõpupoole ikkagi, jah, ma ei ootanud, et see plahvatuse kiud tal nii terav on. Aga noh. Teise sõiduga olin juba targem ja võit tuli ilust ära. Ja teine sõit oli väga perfekt. Ja juba teine taktika. Ja oli näha, kui ei taha. Kui ei olnud tubli. Ja, tänud Urmas, aitäh.